wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơthưr đĭ kơ tơlơi grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀuôn sang ta čang rơmang. Yua anŭn mơi mơdah anai lĕ tơlơi yua lĕ kâo khăp pap abih bang ană tring ƀuôn sang Dega mơi lĕ hmâo mơ̆ kơ tui tơlơi Jrai News Free anai lu bruă tơlơi gun tăk wa ñu. Đa mơguah sa video, biă mă ñu mơguah lĕ tlâo video. Tlam dua, samơ̆ mơi tơlơi gun tăk khăp pap abih bang tơ ih lĕ kơsem lăng. Anŭn mông anai mơi hmâo bưp dua ayŏng adơi kơ mơi anai mơi yơh tơlơi biă kơ bruă cộng sản ñu áp dụng luật brâo anai laih dơ̆ng mơ̆ng hiến pháp 2013 ñu lui hĭ. Anŭn kâo kiăng tơña ih wa ñu. Hră anai lĕ lu ană ƀuôn sang ta đuaĭ kơdŏp čar dih, đuaĭ kơdŏp čar dih. Pơ brâo hrơi tơm brơi tơm dih anŭn hmâo mơ̆ hmâo sapăn boh gia đình kâo hmư̆. Kâo hmư̆ lĕ đuaĭ dih pơ Thái anai yua lĕ arăng pơgô̆ tơlơi đaŏ. Anŭn pơgô̆ tơlơi đaŏ anai ñu yap đaŏ tự do hơnai lĕ ñu ƀu brơi ta yua khuăt ta ƀu kiăng ih anai đaŏ ôh. Kơnơ̆ng ih dŏ sang anai ñu mă mơ̆. Mrô sa lĕ ñu kiăng tơlơi đaŏ ñu lĕ nao mŭt abih hội thánh Tin Lành Việt Nam Việt Nam. Tơdah ih ƀu, ih nao mŭt tơ mơ̆ tơ ih lui nao đaŏ tơ mơ̆ tơ ih hmâo anăn ih kĭ pơ anŭn. Laih dơ̆ng hmâo wĕ dah. Tơdah ih lĕ ih kâo hmâo đaŏ kâo dŏ pơ sang đôč ăt ñu mă mơ̆n. Ñu pơgô̆ čih čar yơh. Kiăng nao hơyuan ai yơh. Hlâo dih anai 2013, 2014, 2015, truh 2018 ñu plai biă. Ih đaŏ tự do ñu brơi, trường hợp ih pơƀut mơnuih lu đôč ñu mă. Ră anai luật anai brâo 2025 tơm dih anai ră kơ dŭm hrơi anai lĕ. Luật ră anih lŏn čar Việt Nam ñu kăng rơmai yơh. Ñu ngă ană ƀuôn sang ta. Anŭn tơlơi ñu ngă lĕ ta ƀuh ră anai lĕ ƀu kiăng ih jơnum ôh, ih dŏ pơ sang, ih dŏ pơ hma, dŏ đih pơ hma, ñu mă pơ hma mơ̆n. Ih hmâo hĭ čơ kĭ hăng tơ ñu lĕ. Ñu huă wĕ đah ñu lĕ. Tơdah ih ƀut mơnuih lu lĕ, ñu mă. Ƀôdah ih dŏ hơčâo ih lĕ. Ƀu hmâo kơ ih hmâo čơ kĭ lĕ pơ ñu, ih dŏ hơčâo ih hmâo mă ôh. Tơdah ih ƀu hmâo čơ kĭ lĕ, ñu khŏm mă krư̆ ih. Hiư̆m pă ñu thực thi luật brâo anai tui ih thâo wĕ ñu. Anai tương lai đĭ biă mơ̆n ană ƀuôn sang ƀôdah hiư̆m pă lĕ ñu sụp đổ đảng cộng sản tui ih ƀuh. Snăn tơ tơlơi anŭn tlaih mơ̆ ih wa. Ih tŭ pơmĭn hŏ, tơdah tơ hmâo drơi ƀuh pơ Dak Lak anai hŏ. Đaŏ Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên hĭ, tơdah Tin Lành Truyền Giảng Phúc Âm dŏ ih ngă Phật Trần. Pơ Gia Lai tơ lĕ kâo hmư̆ Tin Lành Đêga. Tin Lành Đêga. Laih anŭn Tin Lành dŏ Wa Rlan Ngôl anŭn đaŏ Blung Hlâo. Đaŏ Blung Hlâo. Laih anŭn đaŏ ñu pia lĕ sĕ si dŏ Hamon anŭn. Hamon. Laih anŭn lĕ Kon Tum. Laih đaŏ dŏ Công giáo mơ̆n. Mă krư̆ digơ̆ mất tích 11 čô. Snăn yơh, drơi ƀuh, dŏ pơmĭn kơ tơlơi phung anŭn đaŏ laih mlih anŭn. Ñu mơ̆ lŏ mă anai yơh. Ñu hỗ trợ ngă sang Aê Diê mkŏ mjing hmâo lĕ ti Krông Pa. Khua sang yang anŭn tŭ tơlơi ñu mkŏ mjing sang Aê Diê ngă tơ anai ngă tơ dih. Thâo tui ñu brơi iâu kơ ană ƀing ƀing huă sa čam ñu wĭt djai yơh digơ̆ lĕ. Ƀuh yơh. Sa anŭn. Dua lĕ, đa ƀu gŭn ñu ngă ih drao ôh. Ñu mơnuih hơi deh. Đa laih ih nao čih anŭn hơ ñu anŭn. Giới hạn ƀai yơh ñu iâu ksiêm tui lăng kơ yua tah. Ñu hmâo mơnuih laih kăp tui lăng gơ̆ jing. Gơ̆ đaŏ tin bĭt hŏng tơ ñu ƀuh yơh. Snăn. Laih anŭn sa anŭn, dua dơ̆ng lĕ sĕ ih lač anŭn. Jing lĕ khă hmâo anŭn. Mơ̆ hmâo gŭn sĕ si dŏ. Ñu kơ ƀing hmâo lăng ƀing ôh čih mă anŭn, mơ̆ lŏ mă mơ̆ lŏ wai lăng. Anŭn jing tơlơi mplư čang ih čih anŭn đôč. Ƀơ tơdah ih mơ̆ nao ƀing ôh ti dŏ ih nao. Ñu phải theo dõi ih, ñu giám sát ih. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh. Laih anŭn si ngă bruă ih ngă, ñu ăt kơ tui lăng ih. Anŭn đầu tiên lĕ khă brơi ih lui tơlơi đaŏ ih lĕ nao mŭt hŏ ñu, ñu čang ih dih. Ih ƀuh yơh. Snăn lĕ nao mŭt anŭn jing lĕ, ti anôk ih mơ̆ng juăt ƀing, ti anôk ih mơ̆ng đaŏ. Ih hmâo lĕ anŭn pơkăn lĕ lŏ čang kơ ih. Anŭn yơh. Arăng mơ̆ čang ôh jing. Snăn tơlơi ñu anŭn. Anŭn ƀiădah lĕ, dŏ mục đích ñu anŭn lĕ ăt ñu mă mơ̆, ăt ñu bi rai mơ̆, ñu mơ̆ lui ôh. Ñu mơ̆ lui ôh. Ƀuh ñu khă lač, thà bắt nhầm còn hơn bỏ sót, ih ƀuh yơh. Anŭn yơh. Ƀuh yơh. Lĕ ñu lač mơ̆, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, anŭn drơi ƀuh. Luật pháp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, blư̆ blĕč mtĕč mtar, drơi mơ̆ hmâo ti thâo tĭng kơnăl ôh. Yơh lĕ. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn, jing sĕ ih lač, čang kơ drơi mblang klă, kơnơ̆ng hmâo chữ ký mơ̆ lŏ mă ôh. Drơi kăn thâo bĭt lĕ mă tơlơi. Yua dah, anŭn yơh jing kŭ lưa. Đầu tiên lĕ jing sĕ si ñu brơi ih nao, tơ anôk ih lam dih, anôk ia, truh kơ anôk klŭn kơkuê kŏ dih. Ƀiădah ih lâo hĭn ñu brơi ih nao lĕ anôk ih đal mơ̆ng kliăng jơ̆ng ih dih lĕ. Mơ̆ng ôt, lĕ brư̆, brư̆ mơ̆ng kơ iêng, lĕ brư̆, brư̆, brư̆ ih lam ih. Lĕ ih lam lĕ sĕ dŏ. Jing drơi ƀuh anŭn drơi mă akan anŭn yơh. Lĕ mơ̆ akan dŏ kŏ, akan hưt drơi mơ̆ huĭ ôh mă tĕng drơi ƀi năng snăk mă. Anŭn yơh. Drơi mă drơi tlăn kŏ tlăn kôi krưh drơi djă mơ̆ huĭ ôh. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ gơ̆ anai. Snăn yơh, jih jang drơi ƀuh mơ̆ mĕ cộng sản drơi mơ̆ hmâo dih mă ôh. Mơ̆ hmâo thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn hal tuč jing lĕ Drơi thua, ñu čang. Ñu srăng bi rai jih tơ̆ng. Laih anŭn phŭn ih dŏ hmâo hmâo thâo bĭt ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn. Ih kâo sĭt drơi srăng ngă drơi čang kơ tlah mơ̆ng tơlơi anŭn. Drơi čang hmâo hmâo kĭ hră hơñu, drơi čang ăt sĕ si guah tlam. Drơi phải hmâo hmâo mơneč mơ̆n. Ăt mơneč yơh. Sĕ si Aê Diê laĭ. Si ngă ñu laĭ, mur sĕ la, tŏ sĕ mkăm. Drơi mơneč mơ̆ng ñu nao, drơi ngă ngai, sĕ tŏ. Asâo leh čiêm ngai lăng. Tơlơi tian leh či. Tơlơi tian leh. Truh mơ̆ng anŭn tơlŏk tơlơi drơi mơ̆ srăng kơ drơi tui. Ƀôdah drơi nao hloi hĭ tơlơi ñu anŭn, ih nih pui yơh ñu mơ̆ng yơh. Yơh, yơh. Ih nih pui yơh. Yơh leh. Leh ih hloi mgi, ih nao tơ anai tơ hŏ. Nao tơ anai hrĕ cán bộ čang bhiâo yơh leh yơh. Ih nao yơh. Ih nao ĕk ƀâo leh ñu dưm, ĕk phê leh ñu dưm. Ñu năm ih dưm, ñu mơ̆ dưm ôh năng. Lŏk ih ñu dưm leh. Anŭn yơh. Ƀiă lu leh ih čuñ ƀiă mơ̆. Yơh leh. Yơh sĭt leh ih yơh mơ̆ lŏ dưm ôh. Yơh, yơh. Snăn yơh brơi drơi răng kơ anai jơput đăm leh ƀut kơ ñu ôh. Snăn yơh, či čang tơlơi anŭn tŏ ih lač đuaĭ sapăn boh. Kơ sa. Gơ̆m lŏ dưi dŏ ôh jing. Ih Đêga tui. Jăk ia kơ kăn dơ̆ng anai, jăk tơ̆ng kơ kăn dŏ, jăk rŏk sui kơ kăn mŭt ma. Bơ ia lơr ia khuôt kăn kơ đuaĭ, si dưi dŏ, snăn mơ̆n anai. Ih, yua lĕ như chim mất tổ sao sat bay. Pưk sang ih jih leh, đang su phê ih jih leh. Ti Gia Lai leh, si ngă công ty dŏ cao su Hoàng Anh Gia Lai ih. Chăn nuôi bò sữa. Ih ƀuh yơh, leh ih lah ñu leh. Snăn drơi đuaĭ, drơi đuaĭ anŭn leh ih kâo drơi hưn kơ quốc tế, kâo arăng kra. Leh jih jang bằng chứng arăng ƀuh arăng srăng kra, ñu mơ̆ ư ôh arăng srăng yua ai tang kơ lơ̆k, ƀuh yơh. Ƀuh leh, sĕ ñu ƀing djai ƀung djai arăng ñăk nanao leh đuaĭ anai, ƀuh yơh. Vấn đề anŭn arăng srăng nao ti kơ čar gŭm sĕ si ngày mùng 4 mùng 5 tháng 2 anai, arăng srăng ih mŭk yơh. Snăn drơi kơp đah. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, brơi drơi ñu pia mơ̆ tơlơi mĭn anai. Mơneč sĕ la tŏ sĕ găm, đối phó hăng ñu găm anai pul am sĕ snăn, snăn wa ñu tui skô sang. Bơni ih lu leh bơni abih bang, mĕt wa ih ƀuh sang, ih mơ̆ leh, tui wa ih Thanh, leh ih leh, leh thâo răng. Tui ta ƀuh leh anai Việt Nam leh ñu hlơr pơmă. Ană mơnuih ƀôn sang ta, tŭm ƀing hmâo leh đaŏ kơjăp pơ anai anŭn, arăng čiu lui sang, lui anŏ, lui plei pla yơh, lui kơnung djuai. Yua hơget lĕ? Tơlơi đaŏ Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ ƀu djơ̆ ñu đaŏ ih dih ôh mĕt wa. Mơ̆ng hmâo čơ kĭ hiư̆m pă ƀu hmâo pha ria ôh, Yuan yua đŏng 36 đưm dih. Mơnuih, Tây Lâm, phim Tây Lâm anŭn. Tơlơi mơnuih hmâo mơnuih 36, ñu tui hơdip yơh. Anŭn anai ană ƀôn sang ta hơdip hăng Yuan anŭn hơnai ih ƀuh hlơi anŭn mŭt đaŏ kơ ñu ngă tui ñu, ñu čơkăp brơi bằng mục sư. Ih hmâo bằng mục sư kah, ih tui hyu plei dih, tui hyu plei anai. Leh dơ̆ng ih, wơ̆t mục sư, wơ̆t ngă công an mơ̆n. Wơ̆t theo, wơ̆t kiă kriê găp ih mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Anŭn ană ƀôn sang ƀing tŭm ƀing thâo hluh kơjăp tơlơi đaŏ lĕ ƀu dưi hơdip ôh. Ƀu tơdah pơ đaŏ Ơi Adai, jing ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai sĭt ôh jing, đaŏ rup trah jing. Đaŏ Hồ Chí Minh ñu. Ƀu kơ tŭ yua đaŏ đa 20 thŭn, đa 50 thŭn đaŏ ôh. Đa tơ gơ̆ tha drơi lĕ mơ̆ng sơdai gơ̆ đaŏ tơ gơ̆ tha drơi. Pơ hrơi anai lĕ yua anai kĭ hăng mơ̆ng hơdip ñu. Tŭm anŭn kơ lui jih. Lui jih yơh. Yua anŭn hơnai lĕ tha drơi 50 thŭn, 60 thŭn ăt đuaĭ mơ̆n. Tơm mĕt lĕ gơ̆ đuaĭ lĕ kiăng kơ pơdrŏng sah, đuaĭ kiăng ta čar Mi ƀu djơ̆ ôh, gơ̆ đuaĭ yua kơ tơlơi đaŏ. Huĭ dah kơ kơnh hơgi kơ djai hĭ anŭn kơ nao plei hiam. Pơ tơdah anai kĭ hăng Yuan anŭn dơ̆ng hiư̆m pă. Ñu mơ̆n thâo nao plei hiam, thâo nao đaŏ Ơi Adai dơ̆ng. Jing nao kơkuh rup trah anŭn jing kơ nao lông dlăm anŭn. Nao, lĕ, plei dŏ sat anŭn. Sat anŭn. Lĕ, lăm yang sat anŭn. Yua anŭn mĕt wa kơmơi wa wê tơña ayŏng adơi kơmơi lum tơña ih, ơi anŭn ñu tha drơi anŭn 70 thŭn. Anŭn ñu đuaĭ pơ Thái. Anŭn, tơ ta anai hiăp kơ ñu, tơ ta lăng mơ̆ng ta tơlơi anai khŏ lĕ anai. Tơ ta mơtuan ta djai pơ plei anai kơ ta djai pơ čar Thái, anŭn ta lĕ. Samơ̆ ta hiăp kơ thâo lĕ pap ñe kâo ah, pap ñe mơ̆n ah. Kâo anai đuaĭ djai kiăng đuaĭ anai čar Mi ôh kơ lĕ. Kâo anai đuaĭ lĕ kơ kiăng tlaih tơlơi bơngăt kơ pô. Anŭn arăng lĕ kơ ñu sĭt ngă tlaih tơlơi bơngăt ih pô. Ih đaŏ lĕ ih tlaih yơh, mơ̆ lah ñu lĕ. Kâo dŏ ƀơi Việt Nam dih mơ̆ng sơdai kâo đaŏ truh kơ khua drơi anai lĕ. Kâo đaŏ čô Ơi Adai anăn Yêhôwa đôč. Ră anai kâo dŏ hăng Yuan, Yuan pơgô̆ kâo anŭn đaŏ kơ Hồ Chí Minh dơ̆ng, ñu lĕ, ñu lĕ. Kâo lĕ hiư̆m pă Hồ Chí Minh, ñu lĕ tơlơi pô pơhiăp, ñu lĕ Ơi Adai ñu yua. Yêsu ñu yua. Samơ̆ mơ̆ng jơnum sang jơnum hiư̆m pă, bức tường. Rup trah, leh dơ̆ng sem gru ñu. Mơ̆ ih kĭ anŭn lĕ anŭn hiư̆m pă. Ơi Adai yap mơ̆ ih đaŏ kơ ñu dơ̆ng. Ơi Adai yap ñu ih jing mơnuih đaŏ kơ lŏn ala yơh, tŭm tơlơi đaŏ ih mơ̆ng anăp ñu luč hĭ yơh. Mơ̆ng anŭn dah Ơi Adai iâu hĭ kơ ñu kĭ ih djai hĭ, ih thâo nao mơak ƀơi anăp Ơi Adai, ƀu dưi lah. Yua anŭn ñu lĕ, anŭn kâo đuaĭ, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ kiăng pơdrŏng sah, ƀu djơ̆ kâo đuaĭ kâo kiăng nao čar Mi ôh, kâo đuaĭ kiăng tlaih bơngăt kâo. Anŭn ta ƀuh djơ̆ ƀu hmâo ƀai. Anŭn anai lu ayŏng adơi ƀôn sang ta đuaĭ ră anai, đuaĭ čar Thái. Ƀu djơ̆ mơ̆ đuaĭ yua kơ tơlơi pơdrŏng sah ôh. Drơi ƀuh hă kơpah năm pơdrŏng sah ƀiă hă wa ñu. Sĕ hă dŏ, yang wa ai kô̆ kơ anai ƀuh lah. Drơi mơ̆ thâo ôh kơ ƀuh mơ̆ng mơnuih lač tơ anăp tơ. Si wĕ klei mĭn wa năm duôn lah ñu anai. Mĭn sang ačan lah wa. Mơnuih dŏ kơ kâo, kâo dŏ kơ phŭn kơ kâo. Ƀiă anai anŭn tlâo pă rơma thŭn. Djai yơh, ñu laĭ snăn tăm. Ñu laĭ blŭ ñu kơ kâo. Laih, mơi nao mŭt pơ sở di trú IDC, arăng mă kơ anai kâo ƀuh yơh. Hră mơi 150 pŏk snei, mơ̆ kơ tơl dŭm ală arăng ngă. Čăm biêng kơ. Laih anŭn arăng mơ̆ thâo ôh tlam tŭ pĭt, năng ih drao krih kơ laĭ. Khu sĕ mrĕč anŭn, ih ƀuh, ih dlê lĕ arăng laĭ gơ̆ luar. Hră krư̆ gơ̆, krư̆ gơ̆ mơdhê mơ̆ krư̆ gơ̆ 4 thŭn. Laih anŭn hră mơi 150 pŏk. Mơ̆ hmâo ôh mơnuih sĕ ñu, ih ƀuh yơh, pap mơai lăng. Snei, drơi mơ̆ dưi thâo sĕ ih laĭ anŭn ƀă. Si ngă, arăng ih wĭt wai wa, tơl UN laĭ ñu ruă anŭn, ih wĭt yơh. Arăng mơ̆ hmâo ngă, ih ƀu ngă hră, ñu laĭ. Kâo wĭt, čăk pơdjai tơ anai. Djai tơ Việt Nam. Lŏ ƀuh mơ̆n tơi, kâo lŏ ƀuh mơ̆ ană, ană čô, kâo lŏ ƀuh ñu laĭ ƀuh. Pap mơai. Pap mơai. Laih prăk arăng khăm nuôi anŭn dŏ arăng brơi dŏ. Pô dih, pô dih, tổ chức anai, tổ chức dih, hội dŏ phung Yuan ba ñu mơ̆ mă tơ ñu yơh. Kâo mơčang ñu mĭ tông tŭ mă tơ ñu laĭ. Ñu laĭ mă čih mă hiam sĭt tăm. Lŏm plư ñu prăk hmai pap ih wa, ih mă ih djŏ prăk Yuan anŭn kơ ñu mă. Kâo mơčang ƀơ̆ng dŏ Yuan ñu laĭ. Ih ƀuh yơh. Ñu ăl ñu gĕt ñu đĭ kơ Yuan, čăm kơ gĕt ñu laĭ, mơduôn laĭ. Hơtuč ñu ruă dŏ, ung thư prôč ñu djai yơh. Pap lah. Ơi Adai iâu ñu. Ơi Adai iâu ñu. Snăn yơh, kăp anai ñu pô laĭ sĕ wa ñu laĭ anŭn. Djŏ ñu čang kơ mdrŏng kơ sa, ñu čang kơ hmâo tơlơi mơak tơlơi mơngăt sa. Dua lĕ ñu čang sĕ si dŏ bruă. Tơlơi truh kơ ñu anŭn jing anŭn, drơi mơ̆ dưi thâo, snăn drơi lăng ƀing ngoài, drơi mĭn ñu čang nao tơ anai dih mơ̆. Ñu đuaĭ, ñu ƀuh kơ tơlơi ñu arăng ngă kơ ñu, ñu hăn thu, ñu ngă. Ñu huĭ ñu kơ hrup prah, tơl đa arăng đaŏ Ơi Adai dih. Samơ̆ tơ anai lĕ hiư̆m pă, kiăng đaŏ hrup prah anai kơ huĭ yơh. Anŭn wa ñu. Ok. Anŭn ih mơ̆ lĕ ayŏng adơi ah, bơni abih bang met wa, mơi ruai wai ayŏng adơi kơ mơi anai, ai ñu abih bang, ai ayŏng adơi plơi pla dah hluh. Ƀu djơ̆ mơi mưč tơlơi đaŏ anai, mưč tơlơi đaŏ adih ôh, samơ̆ abih bang tơlơi đaŏ ta ruah mơ̆ ih. Tơdah mơi lĕ gơ̆ đaŏ bĕ, Ơi Adai Yêhôwa, tơdah ƀing ih lĕ ƀu sĭt, ih lĕ tơña kơ mơi gih đe mơ̆ dih laih hă. Mơi thâo lĕ gih lĕ mơ̆. Anŭn tui Yuan ta ƀuh laih. Ih ƀuh yơh, chủ tịch ñu Tô Lâm ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆. Nguyễn Phú Trọng đưm ñu đaŏ mơ̆. Sa ñu gŏ ta pơ̆ng tơlơi đaŏ. Yua ră anai lĕ ƀing ƀuh Yuan anai. Kơnuk kơna tăm yơh, dah ih ƀuh mơ̆ deh ñu pơkiăng mơ̆ng sang pia anai tăm jơnum. Ih ƀuh. Mơ̆ng ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Yua dah mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anai met wa. Tơlơi đaŏ ƀơi kơnuk kơna hŏk mơak lŏn ala tŭ jum, tơlơi đaŏ ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh. Đaŏ lŏn ala kơ anŭn. Tơlơi đaŏ ƀơi arăng ƀuh mưč, tơlơi đaŏ ƀơi arăng hil, tơlơi đaŏ anŭn đaŏ Ơi Adai sĭt. Tơlơi ƀuh pơhiăp Ơi Adai anŭn, abih bang ai ñu đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, đaŏ Yuan anŭn ai pơhiăp sa đôč yơh. Ñu ƀu hmâo pơhiăp kŏn ôh. Anŭn mơi ruai wai tơlơi čun mă mơ̆ng anai bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng. Kâo khăp pap abih bang ta ih lăng, laih dơ̆ng ta ôh ih bình luận tơgŭ dah mơi hiăp ka ƀu tôm nŭm ôh.